Mapaiketan ring pakibeh jagat saha pikobet sosial sane nimenin pungkuran puniki, paiketan pemangku Tirta Yatra Baga Buana Santi Bali ngamargiang upacara Segara Kertih miwah Wana Kertih Pamahayu Jagat ring pesisi Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana. Upacara matetujon ngardi santi jagadhita pamekas ring Bali wiadin Nusantara. Upacara Segara Kertih miwah Wana Kertih sane kamargiang antuk paiketan pemangku Tirta Yatra Baga Buana Santi Bali puniki kamargiang ring ungkur Taman Siwa Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana. Upacara puniki kadulurin antuk pecaruan madasar caru nawa gempang. Manut manggala prawartaka upacara, Gusti Mangku Gede Ngurah Mendra, sane taler pinaka Ketua Paiketan Pemangku Tirta Yatra Baga Buana Santi Bali, nganutin ring daging lontar Roga Senghara Bumi. Upacara puniki kamargiang yening makeh bencana nibenin jagate, punika taler ring pikobet sosial sane wenten. Majalaran antuk pamargin upacara puniki, kaaptiang prasida ngardi jagat sane imbang saha sukerta, saha luput saking kawentenan bencana. Bahwa kita harus berupaya, berbuat, memohon kepada Sang Pencipta Tuhan Yang Maha Agung supaya bencana itu bisa diminimalisasi. Paling tidak kita mohon supaya tidak ada bencana lagi kalau itu ekstrimnya seperti itu. Nah, ini adalah upaya kita selaku umat. Kebetulan saya adalah dari Ketua Paiketan Pemangku Tirta Yatra Baga Buana Santi Bali dengan anggota memprakarsai ini yang juga tidak lepas dari bantuan pemerintah, Pemprov Bali, kemudian Pemda Jembrana itu yang sangat peduli tentang kondisi alam dan tentunya Sang Murdaning Jagat atau pemimpin daerah ingin masyarakatnya tentram, ingin masyarakatnya damai, juga kita selaku pemangku sesuai dengan lontar Rama Desa bahwa seorang pemangku itu yang memiliki atau diyakini oleh umat memiliki pengetahuan sekala dan niskala. Oleh karena itu sering disebut dengan yang Rama Desa. Maka pemangku tugasnya berdoa. Fenomena alam seperti ini pun kita berupaya berdoa bersama-sama. Dan kenapa di ujung Taman Nasional Bali Barat ini? Karena ini Selat Bali, ya, Selat Bali dan hutan juga laut. Nah, maka Pamahayu Jagat ini untuk Segara Kertih dan Wana Kertih. Gusti Mangku Gede Ngurah Mendra ngawewehin, tiosan majalaran antuk pangupaya niskala, pangupaya sajeroning nitenin karahayuan jagat taler kamargiang antuk pamargi sekala. Sakadi antuk nglaksanayang parikrama penghijauan saha ngresikang kawentenan luu plastik. Upacara Segara Kertih lan Wana Kertih ring Gilimanuk kapuput antuk limang diri sulinggih saking Pedanda Siwa Buddha wiadin Resi Bujangga. Pamargin upacara karauhin antuk makudang-kudang angga, minakadi umat Hindu saking Jawa Timur miwah Sunda Wiwitan. Dudonan pamargin upacara kapuput antuk nglaksanayang upacara pakelem, masrana antuk wewalungan kebo, kambing, angsa, bebek, miwah ayam. Ekayana, Bali TV.